Kule mpelaveki siphuma kuyo uMzantsi Afrika ugqejwe elingophiyo ii-Arhente ezijongene nomgangatho woqoqosho ngethuba usehliselwa kwinqanaba elingezantsi le-junk status. Loo nto ke ithetha ukuba kuza kuba nzima kakhulu kweli ukuba likwazi ukuboleka imali nanjengoko lintyumpa-ntyumpeka ematyaleni noqoqosho lethu lungaqhubi kakuhle. Intsholongwane ye-corona nayo ibe negalelo elimandla kwesi sigqibo sithathwe zezi-Arhente. Kodwa Unjingalwazi Chris Malikana uthi uMzantsi Afrika ubuhleli unoqoqosho oluheshe-heshe phambi kokuba ifike intsholongwane ye-corona. Even if there was no COVID-19, the economy was going to be in a recession. My calculation is that the economy would have been deeper into a recession. Ingaba elinyathelo lokwehlisela uMzantsi Afrika kwi-junk status kuza kuba nefuthe elingakanani kuluntu lweli? When you get downgraded, it means that you become riskier. The risk perception increases. What then it means is that for you to borrow in order to finance your activities, you pay a slightly higher interest rate to compensate for the increased risk. Because of the higher interest rate that you pay, then less money is available for government to finance other activities such as infrastructure and so forth. Unjingalwazi Malikana uthi kuza kufuneka urhulumente weli aphonononge imiggaqo-nkqubo yezoqoqosho ukuba ufuna ukuphuma kweli tyholo. Ratings agencies, when they give us these downgrades and cite the fact that we need to implement structural reforms to get out of the recession, basically they are saying that we need to privatize certain activities like ESCOM, water provision, concessioning of rail lines and so forth. Nanjengoko izinga lentswela-ngqesho likwizinga eliphezulu kweli, kuza kuba nzima kakhulu ukuba kudaleke amathuba emisebenzi nokuvuselela ngokutsha uhlumo lwezoqoqosho. Kukhangeleka ngathi kusekude ke engqinibeni nanjengoko nentsholongwane ye-corona isathe gqolo izityela itheko.